Las ondas tropicales no dejarán descansar a la península de Yucatán. Esta semana, iniciando la número 16, estará pasando por el estado y esta dejaría afectaciones de chubascos y vientos hasta para mañana martes. En que las zonas tropicales han llegado fuertes, han dejado rachas de viento con fuerza de tormenta tropical que han dejado algunos problemas de la infraestructura de la ciudad y en otros lugares del estado. Y eso va a seguir esta semana. El día de hoy vamos a tener la onda tropical número 16 pasando sobre nosotros. Nos va a afectar lunes y martes. El miércoles por la tarde debe llegar otra onda tropical que nos va a afectar miércoles y jueves. Y el viernes debe llegar otra onda tropical que nos va a afectar el fin de semana. El ambiente continuará caluroso, con cielos nublados por las tardes y noches. Además, el ingeniero menciona en este pronóstico la posibilidad de tormentas eléctricas y vientos fuertes, que han sido los más peligrosos. Pueden presentarse tormentas eléctricas, que es lo más peligroso, y las rachas de viento que han alcanzado hasta el momento, las máximas que se han medido en las estaciones de guardia han sido de 80 kilómetros por hora. Muy peligroso, sobre todo para la costa, porque la gente está de descanso, está de vacaciones y hay muchas lanchas de recreo, ¿no? Y con el viento que viene de tierra hacia el mar, se lleva las lanchas tierra adentro si se echa a perder un motor o algo así por el estilo. Las lluvias no han sido muy intensas, eso ha llamado la atención. Lo máximo que ha caído ha sido 30 litros por metro cuadrado en algunas zonas. No hemos tenido lluvias muy intensas, pero esto puede cambiar. Las conocidas turbonadas no se descartan, por lo que hay que tomar precauciones. En cuanto a las temperaturas, estas estarán entre los 34 y 36 grados, mientras que las mínimas se mantienen entre 23 y 25 grados Celsius. Con imágenes de Edgar Díaz, Ayerim Castillo, Noticieros Telesur.